Наконец-то мы идем в гости. Отдохнуть немножко. Видок не очень, но сейчас попробуем что-нибудь навести, чтобы было похоже на прическу. Тебя встречать с марокканской музыкой только она может. Just she can do this. Давай, давай! Ну кто здесь наготовил? Дуэт. Ничего особенного, просто приехала к Джули в гости. Здесь как всегда. Посмотри, посмотри на нее. День X. Today last day in Russia. What do you wanna say? Alhamdulillah. Привет. And this is the last day in Russia today, in this beautiful city, Ryazan. So at least, Alhamdulillah, we will go today because I'm so. You tired? Yes, too much. You won't go to casa? Yes. Me too. Давай, if you want. Как красиво, осенняя композиция, вау. Я люблю Бантаэ. Yes. Чем еще заняться в Рязани? Пробовать узбекскую еду, офигеть, просто настоящая самса, плов. Даже куриная самса есть. Перед отлетом поесть еще раз роллы. Спасибо вам большое. Приятного аппетита. Булочка. Булочка. Спасибо. Cold. I swear it's cold very, very much. Спасибо, Russia, for this cold. It's just zero. It's even not minus. Zero, huh? Zero. Нет. So you wanna stay live here? Да? Maybe нет? Нет ли-то? Просто сколько у нас вещей, Господи, помоги. How are you? Maybe you will do this for you, no? You feel relaxed? Остался один самолет и все. Просто скорее. Спины болят, все болит. Столько вещей мы еще никогда не перевозили.
Давай, хочу скорее в Касабланку. Уже никакая. Ladies and gentlemen, it's time to go home. You know, I think I'll tell you the story of my life. Tell me. I want to hear too. I was born in Animus, North Dakota. Давай, ногу вперед. Long time ago, see? And now I'm lucky enough to be here with you. Yeah, but what happens in between? Yeah, what else happened? Well, it went pretty much like this. If you want a Christmas day, I can give you a cup of cocoa. Even if it was cold, babe, don't worry, I'll be there for you. Every night I see you going down there. Baby, you might feel like kryptonite and there. And so much worries you were holding inside of you. The scars and tears will dry. You'll be fine, don't worry, babe. I'll light up the candles for you. You know, I